kita Maria Boru Nainggolan. Jala sudah ditandatangani oleh Pandita Resok Amang Guru Huria P. Nainggolan, jala keluarga atau Rasna Panguli Ima Amang Situmorang, doho keluarga Orwan Amang Nainggolan. Hatang ini bata nagapi puja kita pasaat pilihan dua dopan ni Tuhan sian sada kronika bidu 20 sia ayat 10 songonong ma didok disi takas dodo huboto ale de batakku kodo na manguji roham jala hasitonga do lomoni roham olak lima sana tapasama peliata tuadopan ni di Batam. Ale di bata amanami na di banwa gijang di parhato ko rohanami do siyan uduk ni rohanami podo mual ni nasa ulibasa na moliutus di song kasatami do pilihan na molten nami tuho say jalo jala pasu-pasu mapilihan nami yon asa gabi dalat panidang yon parsauran do ulang asi ni roha di huriamon bay mangulung nami gabi pilihan na hubal tulungo ni roham jala parsidohot parohara jaumu holong asitonga do tadamyomu di sadok portibyo buhay marohanami marhite hite pabdim asa sa ito tong madok muliati tuho di bagasan ko ni anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Una kami ke Dio ke pamujunan, padua memahami siapa pengaruh, ai korona kuna raja, do kabuku, asini roha siat Tuhakta Yesus Kristus, holong setia siat debata amatta,
do parsauran ito di perbadiama na mga ramoti hamus sa luhuna. Amen. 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 Oras madita sa luhuna. Magdok hata buhuasi tuhamuna sa luhudna amat taraja tikimuna na argay ima na madohoti pesta pamasu-masuon ni parumain do ianakon nami di bagay sa tikyon tarlumubima nang di hula-hula nami siyan na poso sahat na madua say martangyang mahita amang agiat hata ni hatta na pinasahat niya mata pangalado na kiningan tu anak dohok parumain nami gabi marsaringa riatong di ruhan nasida dari duluhan nasida gabi ujahat di rumah tangga di nasida jadi dihamuna sa luhutna hula-hula nami sa luhutna amat taraja dohon inat raja monodung sik bulan non siang bagas jorohon asara pulur mahita tu poguni alaman nami di bolong pitu asa disihita manganidahan nalas do minumay si Dio mangulawon adat na hopar tu ulaw ni suang-suang lima nang tuangan nami padita dohot parhalado di hurion nang pasahaton hata itu hatta pardonga saripeon ni anak dohot parumen nami mauliate ma dihamu amang padita suang-suang ni parhalado di huria sayang dia ma hata itu hatta nau pinasahat punai nakilingan gadi ujahan mayatong di parsaripeon ni anak dohot parumain nami raja nami dohot dihamu sa luhut na pasalaro ni huria duksik pulan non namang siap bagas joror itu tahun asarap mahita uduh tu bolok pitu tu bagas dihasu untuk paranak tu bagas nami asa disihita mangai dahan nalas do minumai si dio mangulahon adat na hopar tu uleoni songoni masih dohonon sautik naik HP molo tungadong udangan ni hami paranak nasosahat dope tuhita sa luhutna omma buah nami tuhita sa luhutna asara kudur kita non tu poguni alaman nami butima tadi berdongotang yang hami madongo liati kehidupan itu mata sosoi manang di amanami berhada dulu dia sa luhutna mau liati ma di pasal asorohan nami di siala ulau-ulau dinadingkan pinasahan muna di totongan hiyata sa derion ima papartu pamasa-masun ni guru nami do hela nami di bahasa Putyon alangi kita saluna na marhamarang pinoperneputa to goning gulan siregar buru beri bebera sa kecamatan Kolorero song sonima nang dilo tu nami na rosem miran sesu provinsi Sumatera Utara papartu buah-buah ni Raden Pemorota marga Situmora dihita saluna akan marah-marah lumumi ma sangat ni hamuna saluna raja di ulah-ulah nami sido permasuk-masuono ra urumay te tuba si raja na mamorta marga Situmora lao mato idan mato jud do binumay si Pitio kobar do majaro do manet adat na patulaw sa rarion sa iba di utakta maulaw matasakka di buat sa rarion dewa anak na masuk-masuk sa luna somodima sa ulo nero nami tuhita na marah-marah sa luna nani tatuk lelo na sepedan do sa luna matayak ka hula-hula nami ra urumay ta tubagas ni raja na morta sinubuti man
Alihita. Kemampuan Tio. Rohamu iso satu sifir todi. Paridamu Tio, pikiranmu Tio. Rohamu. Tolu hali. Ima. Apa nama ini sembilan? Ima. Pasal sifir todi itu kita do terata. Ipa ilmu. Rohamu iso ketujuan. Ima aku aku. Itu dia. Ini apa tadi? Iya. Iyo. Bahan apa kamu ketujuan? Ada tu kumulun. Iya. Oke. Itu siapa ketujuan? Jangan tok sa Panginoon kamu doon ani. Ulang-ulang ada yang sembilan na yang kami. Oke. Ah, betul. Seperti itu baik, nasa mato kita ngarion. Persipal tapi barat. Sebut saja morong. Lima. Namajalo pasu-pasu perdongan saripeon anak dohot buru nihurian amang permusik kami dinang sahat kami di poguni alaman nai asuhutum namio markas itu orang siap kami huria mangido jalo mangedekele mahami kita saluhut natutuhatai asa dilehut tuhatai arina uli arina dinggan na di patukan nasida di bagas sadarion alayat dorang so hupagido kami si pagido nami amang permusik nami damang majo adu damang majo tutuhatta nabasay asa paduhada mang pasaha majo adu nami tulia tu amatta doh inatta daripada na adong di tempat to. Jadi maulate ma amang permusik nami asahot sumod dalihan na tulu baik damang ma patulu halihon alu damang ma tusude angka na tua na hudak kami doh na usaha pisot dan damang ma jadi maulate ma dihamu amang permusik nami alam ma dipatupahamu nahu pangilon nami siapa ni ma dos marata teh asa dia gabe dia horas asa mga dia tami diulang ni amang boro nami di son badamang ma tenang dia suhuk nami ima pabukon ni Korea diulaon na pinatupamuna di bagasan tikon saya sima rohani Tuhan saya tetong ma kita diramote dilehong madihamu las ni roha dohot turniari tuaka ulaon na nang sipatupamu sa hatu na berlanjut mau lepetong sohoni di haroro nami na mga diat tami asa diak magabi diak mahoras di haroro nami mau lepetong sohoni di panokturun nami Tuhamu suhuk nami ba Tuhan taima nama doa ni hamu suhuk na sidok boti mahami Tuhamu bona suhuk nami manate Posohan kami yakin percaya kami bahwa nunga saat tuaman tadi batang tang yang ngamunai naik konhorasan na ulau tasadarion di bawah santame dolas di roha ope raja nami raja nihuria paula nihuria doa inata soribada manang nabu hape raja nami pabu alas di roha nami rono kami mangirik kamu manopahamu
pabuat las rohanami para semua marbaris mamu. Para musim nami. Las rohanami ba. Pitanian do di pinaborak ni Rajai Pamulan Huria do Huria Salhukna Paima Indi Nasomal. Pamulan Huria nami nang atas soribada tak kulit nami manang daktuis nami tungili penatar buat kami asa sawak sondok na dua ba tak sudah ina pulung nak susah jadi saya dipulia tuk sonipe sopa nami raja nami manum bahun las di roha kami ba tuhat tama namang bohi pasu-pasuna betul. sonima hata nami taringot tunaw pasat kami raja ni mauladi Kamu ponasuhuk nami, terdado kamu si boto hukum, doh si boto ada, terida doh di pampeh namunai, asal di hutur ma ebeng, di hutur marakadak kamada gue ebeng, manot hujung kami di sosial Pamulan Huria, doh angkai nakta suribada, di pasahat tamu doh tebeng, doh minum amin, doh aik situ tiu nabi nasamu. Maulate ma dito hatay, maulate ma ang lihamu. Asa sinuam matin bao, sinuam ma di hutan isilay. Oras mahami naman calo Pamulan Huria, martip mar lima gada ma dihamu, amang boro nami namang alian. Sido goti mahami dihamu suhuk nami. Jadi tutu amat datang yang mate. Pertanian kita. Puji-pujian do tamolia tema di ho ale amang perninggat basa. Allah ditikio Tuhan boido di acara yang aku mudung kali Tuhan. Nama jalo pamasu-masuon pardongas salibel. Ale Tuhan maulia tema ale Tuhan. Allah dioloi horo tangyang nami satu tanggal 32 Tuhan. Boy di patupa bonasud ale amang acara ni nasida. Ale Tuhan debata amang perningga basa. Majalo hami jala mangido asido tolong ni roham. Ale Tuhan di basa tami masaluhna tu tangamu na badiai. Oma Tuhan na mangaramoti acara Tuhan di nama buka satu nama ujungi. Boy mardalan saluhutna acara do enggan pasu-pasu masaluhut keluarga na dong dison keluarga panggoli keluarga parboru na merdongat tubuh hula-hula boru dorot raja huta na dua Tuhan huta ale Tuhan debata di pasal kami masaluhutna tarlumobi tusude akka instrumen akka acara dia ka cuaca ale Tuhan oma Tuhan na manguluhon muliate ma di pasal kami tu tanganmu ale Tuhan debata lana hurang pampainan na sesa mai ale amang asa boy Tuhan tama kami dia dopamu gabi anak komu do marhite-hite gorni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami Tuhan amin. Ama situ wasatan.
ganay lasti rohanami obba. Asa mangaliat kami peparin opun nami opun tua situ orang boru beri. Ban magodang liati 3 kali mangaliat. Ya, oke. Perculu pehami dang nalan sangat nami upapudi hami pehamon non dang ngalani daso sang apa muate jadi narohanami perculu majo hami pator torho paromain nami ima natulang muna pator torho anak nami ima natulang tulang muna ate dos marwata te kuliah kami ono tekin di hamuna open.
sianggia ma say iya na mangulah hita gabi mana taula iya na mamahaan ni pinahat do hita sinurma pinahata iya na pasikolah hona kagelekta hita kabisuk mana sida jala hipas do sian penyakit covid jadi ope so nami so nirok na dua si titik masih gopak kolang-kolang pangarahukna tuk sosuku penahu patu pahami nahu dehok kami mangurupi hamu taringot tuak kabiaya dana sadarion ba posrohatta tang yang nami mai asa tuhatta manggoi nahurang si patu paumuna ima tutu so ni manang dihamu nama nami pang ada pamuron nami ate pamuron nami nakiping au pengidu kami dan nami tiki upasa ma tu hamuna tiki asa nagpasahat to mikot to kami itikyo asa sayang dia maditabay Tuhan di kita at kahaturon ni roha haturon ni pikiran sa inuapya magparmusik gabi masahat mahami madokok kata tu hula-hula namin sayang dia ma dibaga sa sadaryon marhite ulaw na ulyon di hula-hula namin say tabba maparkorasan tabba panggabi at tutulan na riyon mamusik mi sobba-sobba sobba-sobba kami hula-hula na riyon markite tortor so ngoni masaha dihamu para musik namin
las marohamu sayang gia ma tuduk tanau laun sinur pinahan tabahi pasasol maun ang gia boy mo sakani ululon narion dinamarulaw ka makahulaw na uli boy utabor siya noon diha parro nami kagalang muna jadi opera ka namin sinoon situ masinohonon kapulon di si bagading mayatas ni parhokop patindingan bahoras mahita na markula marboro pason na ituhan horas mar si paringiringan so honi masahat ni hata di raja ni ula-ula namin mula dapat kana ulak kana dingken di ulaun di hamuna pagkalingon nami radi mahami laho mga raduti dohot maniroy hamuna tuak arinang ihut asa ang giyak ma so nidok ni na dua-dua tubuh mapakat di topi ni tapian tudi hamu malaka pamuron nami buru beri si pituama saya dapota persaulian jadi so ni masa ni hata maulate siap kami asuhuton tuhamuna pergelangon nami asa si titi masih kopak golang-golang pangrahok na tuk soni pe soni na upasa na pinasahak muna tuhat tama manggohi pasu-pasuna alani huju hokai ma hamuna hula-hula nami na perjolo mangarari mamu raja nami hula-hula nami raja itabba dohot siotang tulang nami sihotang tabba manurung bona tulang robot nami raja situmorang dohot sitohong sitanggang bona tulang nami raja itabba bona nyari nami raja manurung hula-hula na maramarangi raja sihotang pangidon nami raja nami sahali Roma rajai laho di juju nami pasato paso-paso tuhami geleng mon so si asa utong-utong hami hula-hula nami nasangapon iya hami amang boru marsyarita jo hami dia ka namar hamarangi hula-hula muna di sumolo pun berlega-lega tutura teh gabi aja nami gabi itu sitong na jadi dihita di horong di hula-hula di amang boru taon raja situmorang hami manuai di son di jolo hula-hula berkata bado si hota saat tumunan nyari mungkin hula-hula namar hamarangi dosro hatta dia mak watanta mana manusia amang boru taon Ima, sedang mahita mancalo na ulokon. Dosro hata, dihita pokoknya puta sereza batua. Sadar hata. Mau lihat mah di itu hata. Di bagas tikyon di las niro hata. Di las niro hamuna kamang boru nami. Nunga saat nami tu pogo di alam hamuna marhite. Ulot tau las niro hari basa tikyon. Ima di na mangudurhon jala majalo paso-paso pardongas saripio bere nami anak muna dohot parome muna lagabi boru nami di basa tikyo di basa na ipason ng lasi roha do hami amang boru sama-sama ni hamu berek kami di basa na ipason ng lasi roha muna potami di pogo ni alamang muna amang boru kitang yang nami to mataribe ang di ama di na mamuhay ulat taon sa ato na manghujungyan no totong madiramo di Tuhan niliw Tuhan ay ipasong tarlugoy maakatiurniari ng dami nungai pamang baru nungadur hami di son di horong di hula-hula muna siapa mulia satu muna nyari nang di hula-hula kana marang-marang amang baru asa lihat kau maju tik itu hami mau lihat raja nami mau lihat mak gabe nungatak tapak kami di son hula-hula namang baru nami maruduran doot akanat na mapuantag dok harbuay pir harbuay 1,000 asa di naing pasaton nami maun perjulo ama pada nami ang giat di batan na sito palangi do tano ro desa sina
mangaliot dame, mangaliot piorniari, dia mangboru nami di ulau sadarion. Adu-adu maju to mata debata. Mau lihat emang pada nami nung ngaidok kena tua-tua. Silam lamur huru ni silam lama itu bak ada anak baru tuut sudah mana tua-tua na pemudi so merlas ni roh. Asa sudah merlas ni roh adu-adu tua mata raja naliat naludo. Nung dia dolok bang baru tua mata raja. Nung ay pe marmula do naringan marmula do nauli. Asa dimulai di hagabion nang hamorau. Nang akalas ni roh di pemuron nami. Terlumumi ma di nama pengantin nama jalo paso pasor nomor songan sarebeon siang huriai maridagu naposona baik ma godang mulai langsung rumah soba pada nami nung ngadi bekobe godang mula-mula las di padumuho godang sopa manopa aka tua debata nang menua aka raja nungai penungaudur hami dison di horong ni hula-hula rodo akai natu suribada majujung harbue pir harbue 1.000 spirniton asa hupasatamion las huliat tok kami hupasatami asa trade mahamu amang boru suruh hamu pamurumuna kalau majalo harbue pir nabi nuan ni pinata di bagasan tikyon amang pada nami Gabe. ini berhak mahami pasatun harbue pir asapir mabokki balu-balu pasalongan firma to di namang boru namion raja situ orang di bagasan tikyon tujulanon lucu-lucu mah pangamuan bayan magodang na laos liaton laos langsung mah ada lah ditorok tahun akainat nama dohot apa lapar tugi ya teh do apa ada jolo bayan mamang godang na inata surebada di bagasan tikyon sian hami hula-hula tulang bona tulang margataba parjolo matok tuhamuna amang boru hatanis tua janatan yang nabi do matarebata ang giat ma dinaw majalo paso-paso parbagason berenami
dohot boru nami ima anak muna dohot parumen muna siat tuhatta marhite huriyai asa sonidok nina tua-tua asa digidang main na arirang itoro may panggunggoman pardongan sarito nasida sujadi sirang hot mato di nasida marsigonggo Matuto. asa bintang narumiris kobun na sumor anak peniris dia sida tujulanon boru ke nang torop Matuto Raja Nami. agaman boru diharbuapir nahupasap kami na sosedia ya mangboru kotik sekolah hataon dan apalah gudang na sekolah kucion alai dohon nabi doson hatan situa-tua asapir mapok ibahul balu pasalongan birma to dimuna saruh na tujulan lucu-lucu mapangamuan Matuto. Nakita din na bersakap di anak nami, di bere nami do di boru nami. Mamukar rumah tangga baru sikan kus majalo surat perpadanan pandongan sarpios ya tongan huriyai. Di nabatin hunilas nurhanan di kikyo. Nunga di bawah kainat tak baru sipir ditodi. Las maruhan di badan muna, las manam rohan itu di muna. Toro karibur pa diam penopar karlumo bima di bere nami songsong nami di boru nami. Atau asa sa ulang masang situ dua, asa sitini masih bapak hulong les di rumah. Di bawah sipir ditodi nau pinasahan di ulah si hotang sila jauhan amat tadi batan apa skopo pasu-pasuna. Isa kapirohan nami do Delem nami pasapok kamu nang Roma kami manopa-nopa kamu Raja Nami alay song nebe dua tak sudah pulungin na nak sudah ibalian tak sudah besok banami kamu na ulo nami nak peso saya dia mau Raja yang Nami. memang baru na dua-dua di hutur na kanak kemana gue dengetik borolong maropak kamu dah udah tombok mah mereka kamu ngedek Iba Raja Nami bisa kak nami ka Dilas ni rohan nami Lumong na pinasahan ni hula-hulai pasu-pasu na pinaka-awipir lasrohan nami Raja Nami ba asalam magdabadaba pasu-pasu luhan galing nami on na yung manopa-nopa mahaming pa Gabi. Nauruto si Naopak to si
manang tus nami tumiripi belen nami manok ba dohot mangidutan niya ang kia ti paso-paso hamu lumubi mahasuhuton nami dohot anak nami dohot paromen nami ang kia lam tabba lasli roha tugabinin na nila na asa adong lubbal ga laho pasatong nami to hamuna ditaring o sopa nami raja nami dohot sitiyo raja nami hidup itu terbaik kami asa si titi masih gopag golong-golong pangaraw na otik sa hadiah na sopa nami dohot mual na tinong pasat tamir raja nami tuhat ta mamangkohi pasu-pasuna dinang roha muna pasaha somba muna tuhami hula-hula muna saluhutna naungudur di jolo muna di basat tekyo di pasar tuhamuno somba muna marhite untuk di simba cujung do 10 jari-jari laos marbunga do tangan marbunga-bunga tangan nami di bayak kamuna marhite ringgi situ suara na pinatop ni amat tapak rohanami tanyang nami tu amat tarebata ang giama disikap ni om muse tuhamuna tu kemudian ni hari di paso-paso Tuhan gabi ni ulamuna horas dia zon maun sino nang pinamuna asa nai baso ni hata di situ tua amang baru makalason na pinasa munay asa arirang na marhato dia gata di robean horas mahami hula-hula muna sa ruhuna di basa tikon na majalo malia bagada malia muna mang baru nama matutole ate asa para nami si koptik ki mar si hula pehinan no na ada tabi atong songonom may tujuluma berenami do baru nami tululak ka idongani ma lain nami do iboto amang pada nami ido atong tabuna ayak niya kapata ko ni molo mananggali mangarahuti mananggali hujalo hami las niroha upasataya masa tape nami tu akamang boru nami di bagasat tikyon meme nami maun ang giat tujulan niyon ni Arion rumah tangga nasema beren rumah tangga di berenami do boru nami asabay majolo anong godang na nauli ima bay nate alada toro biso suli marga ebo to hodisi lagu huriya ima bay